Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Up iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ja Aleksandr. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 326. Vist, jah. Ja taaskord puudub Ragnar. Tuletades meelde neid kommentaare. Nii. Stand-upi kohta. Nii. Siis ilmselgelt ei ole see enam juhuste kokkulangevus, vaid on see... on oodatu võimast showd. Ei, ma siiralt kahtlen sellest. Ragnar põikleb vastutuse eest. Ja ta ootab, kuni need torm vaibab jälle. Selle kohta võib öelda seda, et internet ei unusta kunagi. Mm-hmm. Seda ta ei tee, jah. Internet ei unustaga seda, et sind ei olnud eelmisel nädalal. Mis toimub? Mis värk on? Sain aasta vanemaks eelmisel nädalal. Oi, plinn! Ja siis veetsin aega oma perega. Prioriteedid taaskord ei ole paigas. Nagu, mõttes nagu, iga aasta on sünnipäev. Vahet ei ole, see ei ole eriline. Heakene küll. Kas oli tore? Tavaline, jah. Sai palju süüa ja õlut juba. See kõlab päris hea. Mhm. Kui te kuulete taustal sahinud, siis see on ventilaator. Siis on palav siin. Siin on palav, siin nagu kaks seda kuredi moodi. Mm-hmm. Siin on kas undav ventilaator, mis tõmbab toa jahedaks. Yeah. Või kui sa välja lülitad, siis on nagu poole minutiga on fucking saun siin. Nagu lihtsalt täiesti lambist. See on rits. Ma imestan, et see nüüd, ma ei tea, mitu saadet me siin stuudios teinud oleme, et see nüüd lõpuks on see konditsioneer tööle pandud. Jah. Juhu siis pult oli katunud või midagi. Poleks esimene kord maailma ajaloos. Kelle taga ukses see kord see pult väljus? Okei, okay, see on väga, väga spetsiifiline. Aga väga spetsiifilised olid ka sel korral kommentaarid. Väga mahlased. Üks neist oli kindlasti, aga selleni me jõuame. Enne veel, Discordis Lassi kirjutas vuhuu, kaua oodatud Gemo turniir. Gemoturniir jätis paljudele siukse positiivse emotsiooni, üldiselt positiivse emotsiooni. Aga seda ei ole ju väga pikalt on. Seda ei ole tõesti väga pikalt olnud. Rallich 007 kirjutas näiteks, et gemoturniiri tagasi tulek oli lahe, aga vastajate sooritus jättis soovida. Paluks veel gemoturniiri. Ega see asja ei paranda. Ega see tõesti asja ei paranda. Siis lihtsalt see sooritus läheb kolinal alla poole. Mm-hmm. Ja Henry, meie sisukorlooja, kirjutas meili teel, et tore oli näha üle pikka aja Gemo turniiri, aga nii kaua kui mina kuulanud olen, pole vastajate meeskond kunagi võitu koju toonud. Siis Henry saab öelda, et vanemaid saateid natuke kuulema. Mõnes siis kui me ju vana stuudios olime, siis me ikka paari korral võitsime. Siis me ikka lammutasime korralikult. Siis Tom ainult kaotas. Eelmises saates juba tekkis lootus, et ehk see kord aga lõpuks lõppes ikka viigiga. Kui kunagi jõuab kätte päev, kus vastajad võidavad, siis on tegu hea päevaga, aga praegu tundub, et selleks peavad küll planeedid ristuma, et see juhtuks. PS Guinnessi rekordi küsimus oli täielik totrus ja petus skeem. Õige! Skäm! Täielik skäm! Me saime nagu niimoodi ära. See on rets. No. Mhm. Aga rääkides skämmist, siis ühele kuulejale tundub, et jäi mulje, et meie skämmisime teda. Episood 319 YouTube'is Eger Teisman kommenteeris järgnevalt. Ubisoft ei ole kunagi andnud tasuta uut Assassin's Creed'i osa tasuta inimestele eriti, mis alles tuleb välja. 2022 Assassin's Creed osa ei ole tasuta, ainult DLC on tasuta, kui sul on season pass on ostetud lohid, putsi, kas te ise ka aru saate, millest te seal räägite, amatöörid. Ja te kutsute end mängude ekspertideks või suht sääd nagu lege, mine arenege ja harige ajaloo järgi. Unity anti välja tasuta esiteks, see oli suht vana tool ajal juba ja teiseks Notre Dame toetuseks. Ma arvan, et see ära pealkirjas kaugemale ei ole. Mul on ka siuke tunne, jah.
Tegelikult jutt oli ju sellest uuest Assassin's Creedist, mis ju pidigi vist... Ei, jutt oli sellest, et Ubisoft pöörab varasemalt rohkem nagu tähelepanu endale free-to-play mängudele ala nagu The Division, mis ta on kuridi Heartland või mis see pidi olema, eks ole. Ja siis sellega seoses me küsisime, et noh, et kas võib olla kunagi tulevikus saab mängida Assassin's Creed tasuta. See oli ilmselgelt... clickbait, mille õnge Eger täiega läks. Ja siis muidugi DLC ei ole tasuta, kui sa oled selle eest maksnud. Ja. Kui sa oled millegist maksnud, ei ole see tasuta. Ja viimane võib-olla täpsustus ka, et me ei ole ennast kunagi ekspertideks nimetanud. Jah. Suht see, et nagu lege, mine, arenege. Ehk siis samad sõnad, mine, arene. Oi, Jeesus Kristus. Aga aitäh kommentaaridest. Jaa, muidugi jätke neid igale poole alati. Kas õhtulehes ei olnud? Sel nädalal vist ei olnud. Vaatame kohe järgi. Aga jätke neid igale poole. Facebooki, podcast.level1.ee, Discord, YouTube. Õhtuleht. Ja õhtuleht muidugi. Kindlasti õhtuleht. Kindlasti, jaa, jaa. Üks hetk. Ei ole. Väga hea. Saame kilusti edasi minna. Saame minna mängude juurde. Mida me mänginud oleme? Kas ma üldse täitsin ära, ma ei mäleta. Sa panid siia ühe asja. Okei. Ja see asi on Monster Hunter Stories 2, koolon Wings of Ruin, Trial. Trial, jah? Mhm. Oi, Jeesus. See, väga entusiastlik selles suhtes. Ei, selles suhtes ma mõtlen, et ta on nagu... ei, ta on tore mäng, ta on siuke animestiilis ülesehitusega Monster Hunter, mis siis... pakub mängijale võimaluse mängida mitte hunterina, vaid siis monsterit või noh, koletiste nagu... Mitte hunterina, aga monsterina? Ei, raider. Nende nimed on raiderid. On ratsutaja. Ratsutaja, jah. Et raiderite siis see nagu point on see, et nad ei tapa koletisi otseselt, vaid nad siis sõidavad nendega ja kasvatavad neid ja... Et siuke vähe teisema vaibiga on see, ei ole siuke jõhker button mash. Aga ütleme niimoodi, et veidi vajab harjumisse, sest noh, kui sul on kõik teised Monster Hunterid on see, et sa närviliselt taad neid nuppe seal ja põhimõtteliselt lugu nagu otseselt ei ole võibolla nagu nii esikohal, siis seal mängus on just vastupidi, et lugu on esikohal ja pead seal toimetama vaikselt. Ta on põhimõtteliselt, on, kui seletada, siis ta on Monster Hunteri Pokemon. Püüad koletisi. No okei. Okay. Jah. Väga, väga lihtsalt. Näeb väga ilus välja, aga frame rate oli küll siuke. Oli küll, jah. Natukene ma proovisin selle testi algusest ja siis vaatasin, et oi ei. See, mul hakkas natukene vahepeal paha sellepärast, et ta on nagu... tõmbab aegaelt, tõmbab selle framerate'i nagu vist ilmselt 30 peale. Ilmselt peab ootama selle Digital Foundry analüüsi ära, et mis seal on. Ja siis vahepeal on jälle mingi turbo boosti peal, et seal tegelane siblib nii kiiresti ekraani ringi, et see oli küll veits rõve. Et see nagu framerate'is, et nagu skaala oli niimoodi. Kindel, et see oli kaadrisagedusest. Millal sa mängisid peale sünnipäeva? Jah, peale sünnipäeva, aga see oli salvestuse päevast eelneval päeval siis mängisin. Et jah. Kahtlane värk. Ei ole. Kas see oli see mäng, kus sul munast tuleb välja mingi koletis? Jah, et sa saadki varastada koletiste pesadest mune ja siis kas sul tihti tuleb munast koletis välja? Sõltub. Aga jah, ei, ma arvan, et see täismäng on igati väärt, et hetkel trial nagu isenest, et siis päris hea mulle. Kui hea? Väga hea. Väga hea lausa. Ah, see tuli kohe piisi peale. Ja see tuleb kohe piisi peale. See on ju siis päris hea. Jep. Veel miskit? Üks mäng oli veel, mis ma Switchi peal mängisin. No Metro, nii. Metro 2033 Redux'i tegin läbi. Ja see on, võin käsi südamel öelda, et see on väga hea port. Olgugi, et ta on 30 fps, aga kuna see tegemist ei ole nii-öelda kiire shooteriga, siis on see täiesti kannatav. Ja väga hea annab välja. Panin selle Xbox One versiooni panin kõrvale, et väga palju halvem see Switchi oma ei näe välja.
oma 720p's. Kas sa Switchi peal mängisid vene keeles? Ma algul üritasin, aga vaata seda subtiitreid ei jõua kõiki ära lugeda. Ah, okei. Okay. Switch ei suuda vene keelt välja lõi. Aga see Switchi peal pidi vene keelse pakki eraldi alla laadima. Ma tõmbasin alla selle, alustasin vene keeles, aga mängu keskel panin ikkagi inglise keele peal. Kas sellel maal nagu ei teki mingit sõkest rõtsi dissonantsi? Tõel hetkel kõik vennad lihtsalt, puhas inglise keel nagu. Ai, seal isegi kui inglise keeles on siis mingid sõnad, nad paad ikka vene keeles. My name is Artyom. I'm here to kill monsters. Pjat. Seal ongi see, et tõlge on näiteks fuck või bitch, siis ongi bitch on suka ja see fuck oli pjat. Hey, you there. Pjat you. come here you suka. Need on sõnad, mida teavad kõik. Ja. No ma arvan, et ameeriklased võib-olla teavad ka, jah. Tänapäeval kõik teavad. Hey there you mother Peter. Stalker 2 siis tuleb sama kogune. Ilmselt küll, jah. Stalkeriga ma ei mäleta. Seal oli kohe algus, see oli ka inglise keeles. Minu mõttes seal vene keeles vist ei saanudki valida voice acti. Vähemalt ma ei mäleta, et oleks saanud. Ma just eelmisel aastal, kui see Exodus väljus Game Passist, siis ma tegin selle läbi, mingi lõpetasin just mingi üks päev ennem viimast päeva Game Passist väljus ja siis ma tegingi vene keeles läbi. Ja see oli päris omamoodi, ma enamasti ei vaata ega mängi mitte midagi vene keeles, sest see dub ja tõlge on enamasti väga madalal tasemel. Ma eelistan ikka inglise keeles, aga kui on originaal, nagu arendajad, studio on seal kuskilt, nii et nad leiaks pigem nagu normaalseid häälnäitlejad, kes seda teeksid, siis see ei olnud nii halb. Ei, ma ütlen, et venekeelne see audio ja see on nagu absoluutselt on nagu palju parem on. Et see voice acting venekeeles on nagu väga hea, aga lihtsalt ongi see, et sa ei jõua kõiki neid subtiitleid seal. See on nagu Witcher poola keeles. ma ei suutnud. Mingi tunnike ma mängisin kolmanda Twitcherit poole keeles. Ja selleks võinud ka see, mis ta on, ta kakl. Mis? Kakl olla. Kokl, Doug Kokl. Doug Kokl. Jaa. Teeme nüüd. Kurva. Kurva. Oh my god. Aga ei. Väga tored, et mängud on vahepeal olnud. Kas see mängib siis lokaalselt, seda ei streamita Switchile, on ju? See on hea, tõmbad alla ikka. Et kui sa füüsilise koopi ostad, siis sul on isegi täis mäng. Mõlemad osad on selle ühe kaardi peal ja sa saad neid kohe mängida. Mida fucki? Jah. Mõlemad? Jah, mõlemad aga sama üks mäng on alla 8 giga, jah. See on ikka, me elame ikka hämmastaval ajastel. Et ma mõtlengi, et seda, et kui sa vaatad mingit teist mängu, mis võibolla metrost ei näe nüüd nii palju parem välja. Siis tood mingi need 2K-mängud, et siin on L.A. Noir, see kureti, mis ta kureti, Cole on siin selle diski peal ja siis kõik ülejäänud oled, et pead alla laada. Ja põhimõtteliselt küll, et selles suhtes ongi, ma vaatasin, et mõtlesin algul, et see on mingi Switchi teema, aga ei, Xboxil, PS4-al kui ka PC-il kõigil on mängu suuruseks ongi alla 8 giga. Päris hea. Näeb väga hea välja. Ja suurem osa sellest mahust on venekeelne tekst. Ei, selle venekeelse teksti sa pead eraldi alla laadima. See on tõesti asi, mida sul ei ole kaasas. Aga see metro värk teema on üldse huvitav, sest iga metro on läbi aegade, iga kord kui ta ilmub, siis ta on nii-öelda technical showcase alati. Nagu kõikides testides, graafikakaartide, protsessorite testides kasutatakse alati metrod. Ja kui me eksis siis Gamers Nexus, YouTube'is üks nagu suuremaid neid arvutitehnika testereid, nad kasutasid Last Lighti isegi mingi 2 aastat tagasi, ennem kui Exodus välja tuli. Last Light tuli mingi 2013 või? Midagi sellist, jah. Kohe kontrollime üle. Nad kasutasid seda testides, sest et see oli nagu konkreetne nagu mootor, mis jooksis
samamoodi läbi kõikide graafikakaartide põlvkondade, et see on nii hästi nagu ehitatud ja kodeeritud. 2013, jah. Ja. Ja siis Exodus on tänapäeval, nagu ka kõik Tomb Raiderid ka näiteks, et on alati olnud nii-öelda graafilised siuksed showd. Et see, et see jookseb nüüd Switchil, mis on kaasas kantav nagu siuke suur telefon nuppudega, siis ja ütlen, on märkimisväärne. Noh, ma ütlen, et selles suhtes, et visuaalselt jah, ta on tsipa kehvam, kui on One versioon, aga üleüldis mõttes, kui sa handheldis mängid, siis, siis ta on väga ilus välja. Kui sa oled veel purjus, seda parem ilma prillideta. Ilma prillideta, sul on niigu nii, kui reedi visuil häguneva. Aga noh, 4K teleri peal ta jah, näeb veidi siuke karedam välja, aga ikkagi mitte midagi nagu sellist, et oh, nii rõva näeb välja. Et ikkagi, ja pluss see, et kogu mängu jooksul vist oligi ainult üks koht, kus mingi jõhker hord neid, mis iganes need koletsid olid, lendasid peale, siis sa leigi eitega tapsid neid. See oli ainukene koht, kus ma nägin, et frame rate korraks langes. Aga ülend aja ja stabiilselt 30 kaadrit sekundis ka veel, et väga hea tulemus. Nois. Pljätjes. Pljätjes, jah. See on hea. Mis selle YouTube kanal nimi oli, mis sa mainist? Gamers Nexus. Gamers Nexus. See on peaaegu nagu Scarlet Nexus Bandai Namco uhiuus action märul. Action märul, mis on täpselt sama asi. Märul. Mis veits meenutab Code Veini. Jah. Need ei ole see nagu üks teisi järjed. Studio või see väljastaja on sama, aga aga ma ei tea, kas lugu ka sama on. Minu mõelest ei ole vist. Ei tea. Blur näeme, kui ma ei ole Code Vein mänginud. Ta on anime mäng ja sa oled mingi hüper super futu ultra sõdur. Käid mööda linna ringi ja annad mingitele eriti veidretele kollidele molli. Just. Ja see on siuke, põhimõtteliselt teha, see on nagu enam vähem selline tüüpiline Bandai Namco anime mäng, et see nagu täisinnaga ei ostaks, aga kui tuleb soodukas, mõtled, katajam, why not? 100 tundi. 100 tundi? Siit ma tulen. Vist õnneks ei ole nii pikk. Vist ei ole, jah. Aga demos oli mingi 200 väikest kampaania juppi, mingi 2 erinevat tegelast. Kahes erinevas keskkonnas mingi chick pani mingi mööda mingid ehitusplatse ja siis tüüp sibas ringi kitsastel tänavatel. Aga üldplaanis oli nagu siuke sama case, mellasid seal ringi ja mingi kolmesed grupid olid, said sina oled nagu see põhivend, kellega sa mängid, aga sa aegajalt saad kasutada tiimikaaslaste mingid võimeid, mingid elektrit ja tuld ja mis iganes seal oli. Üks muutus nähtamatuks ja siis teine suutis vaenlase liigutusi ette näha, midagi siukest. Kuigi see nagu põhimõtteliselt mõlemal puhul taandus lihtsalt sellele, et vastane oli mingil moel nagu tabamatu ja siis kui sa seda nähtamatust või seda nii-öelda clairvoyance'it kasutasid, siis said lüüa teda. et see oli nagu siukene hästi siuke ringiga minek, et enda sihtkohta jõuda. Põhimõtteliselt küll. No ma arvan, et tal see metakriitiku skoor ilmselt tuleb ka sinna 60-70 vahemikku. Et ta mingi siuke hit teos ei ole, aga ta on siuke lõbus märul. Code Veinil oli siis midagi sarnast või? Code Vein meenutas siukest lihtsama koelist Dark Soulsi. Nagu aga ka siuke just on vampiirid. Ma ei mäleta. Code Vein oli, kui ma eksi vampiiridest, et nad olid mingid verd tahtvad olendid. Ma mäletan igastas seda, et mu see kasutaja või see nagu tegelane oli seal mingi tšikkelel oli see mitte läki, vaid see siuke pikk toru ja skarvane müts oli peas ja siis tõmblesid ringi seal. Tapsid kolle, samamoodi veidraid kolle. Jah, mul on siuke tunne, et kõikide Bandai Namco, või okei, mitte kõikide, aga peaaegu kõikide Bandai Namco nende anime mängude puhul on see, et sul on see kasutajaliides on peaaegu kasutuskõlblik. Jah. Et see ei ole hea,
aga sa saad aru, mis toimub, enam vähem. Isegi see Tales-seeria sellega on täpselt see sama. Et ta on peaaegu kasutuskõlblik. Mm-hmm. Ja siis panin siia ka sellise asja nagu Basic Bitch Collection. Ja sellepärast, et ma laadisin alla FIFA ja Fortnite ja mängisin neid natukene. Ja metsa. That's about it. Nende kohta ei ole mitte midagi muud öelda. Kus sa nautisid seda? Need on FIFA ja Fortnite. Fortnite oli päris tore mängida. FIFA ma ei oska üldse sellepärast, et see mäng on ikkagi... nõuab natuke rohkem süvenemist ja pühendumist kui palju, nii et ma ei viitsi nagu väga, see päädis sellega, et pall läks väravasse, aga kaitse oli ülisit nagu sul oli kaitse ülisit no nagu jah, minu meeskonna kaitse oli ülisit, sest me ei, nagu ei oska kaitse mängu seal mängus valita nuppu no, mis aasta FIFA see oli? See kõige värskem, 21. Ma laadisin selle PS5 peal alle, siis tuli meeldud, see on ju Game Passis EA Playga. Eks siis Ultimate Game Passis või Game Pass Ultimate või mis iganes see on, kuidas see kombo on. Aga jah, need on minu mängud. Sais, kas sa oled nüüd nädalaga targemaks saanud? Mafia 3 on ka natukene edasi läinud. Kas sulle meeldib? Mulle meeldib DLC väga. See mäng ise, ma ei tea, kas ma... Viitsin kõike igal pool ära tappa, ära teha, aga seda filmi vaatamiskogemust ma taan kindlasti, kõik need katsteenid ja asjad. See oleks võinud lihtsalt YouTube minna. Oleks võinud. Aga sa ei saa vahepeal mängida seal. Jah, siis sa olekski võinud YouTube minna. Ma tegelikult see tulistamine. Superior experience. Ei ole halb Mafia 3. Mängitavus on siuke nagu saab tehtud. Autodest on väga ebamugav tulistada. Ma kunagi ei saa aru, kuidas üldse relva välja võtta seal, kui sa sõidad. Klõpsid kõiki nuppeli. Põhimõtteliselt, aga igatahes. Mafia 3 on siuke nagu... aga mis ma teemaks panin on tegelikult need samad Zen mängud, kui sa pärast, mul on vahel pikad tööpäevad ja siis tuled koju ja lihtsalt ei ole ajumahti midagi teha, midagi nagu süveneda või midagi siukes, siis kui ma näiteks vaatan, kuulan podcasti ka, siis igal inimesel on siuksed mängud olemas ja mina viimasel aastal on see olnud enamasti Risk of Rain 2 arvuti peal ja Heidis. Sest Heideses ma sain päris korralik, mul mingi 80 tundi juba. Kui sa nii palju Heidist mängid, kas need nagu need jumalate dialoogid korduma ka hakkavad või? Hakkavad korduma, aga mingi hetk tulevad mingid uued asjad ka. Tegelikult, enamasti kui sa oled mingi 70 tundi mängis, siis ega sa ei kuule, mis nad räägid, sa lihtsalt skipid, et valida oma neid puune ja asju. Aga jah, Hades ja siis Risk of Rain 2, need on siuksed, ongi roguelite'id, võib öelda, mida sa saad igavesti mängida, aga iga kord on uus. Uus nii-öelda setup, uued relvad, uued asjad. Ja siis ongi, mis ma otsin praegu, on midagi uut, sest kõik mõlemas nendes mängus ma mingi 80 tundi, 90 tundi ja vaikselt hakkab koppa üle viskama. Ja sellepärast ongi tagasi tulles Returnalile, millest me rääkisime ka eelmisel nädalal, see on see, mis mind nagu tõmbab selle juures. Sest see on ka siukene roguelite, mida saaks nagu mängida lihtsalt tunde järjest, iga päev mingi, ma ei tea, teed ühe ranni ära ja siis tuled tagasi näiteks järgmisel päeval üle paari päeva. Lihtsalt lülitad oma aju välja ja mingi hetk sa lihtsalt git good ja hakkab välja tulema, nagu Heidesega oli. Esimest 40 tundi, Oot sa Heides oled läbi teinud ka? Ja mul on mingi 40 läbimist ja mingi 6 järjest on rekord või? What the fuck 40 läbimist? Kokku. Aga seal nagu see läheb edasi veel, sest sa pead sõbraks saama kõikide jumalate... No seal oli vist see, et kui sa ühe korra läbid, et siis tegelikult sa pead veel 6-7 korda veel läbi. Mille, 10 kokku äkki või 10 isegi. Et mul on kõik need Ktonic companionid olemas, enamus on upgraditud, aga jah, mingi hetk sa lihtsalt saad aru, et mis vaenlased on katki,
mis teevad mind katki kogu aeg. Ma ütlesin, et mingi hetk saad aru, et nagu, mida ma eluga teen. No, see ka. Ma olen katki. Ja, ma olen katki. Ma olen ikka veel siin heides juurde. 80 tundi hiljem. Aga see ongi küsimus siis laiale ringile, et mis on sellised mängud teil? Võtsin, et ma jätan selle siia lõppu. Okei, okay. Mm-hmm. siis tuleme tagasi sellele. Tuleme tagasi sellele. Mm-hmm. See oli väike spoiler. Vaba mikri jaoks. Vaba mikri jaoks, väike, väike see, mis on tiiser. Õrriti. Õrrite, jah. Õrriti. Eesti keeles see kõlab nii halvasti. Tuleme väike õrriti. Heakene küll. See on vist kõik siis mängud all. Jah. Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis... YouTubes on selline kena nupuke nagu join, sinna vajutades saate toetada meie tegemisi ja ligipääsu siis mustale saatele väga huvitavad põnevad teemad, mis on podcastist välja jäänud näiteks, plus siis ka erinevate muude videote must materjal. Nupule on vajutanud praegu juba Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X, aitäh teile. Aitäh. Ning aitäh muidugi ka Henri, kes meile sisukordi kogu aeg kirjutab. level1.ee, sealt võite leida Leho järjekordse artikli, kus ta sel korral siis mängis 2016. Aasta FPS-e, mis on ühtlasi ka siis seeriat järjeosad ja youtube.com/level1.ee, see on siis kolmas nädal, kui ma luban, et sinna jõuab kohe WRC 10 video. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin PC ja Switchi peale ning Black Skylands Steam'i Early Accessi 9. juuli, ehk siis kohe-kohe Radio Viscera PC-le ja Claire the Loon samuti PC-le 13. juuli Such Art PC-le 14. juuli ja Guild of Dark Steel PC ja Switchi peale 15. juuli. Ma ei tea ühtegi neist mängudest, aga need ilmuvad vähemalt praeguse seisuga. Mm. Aga liigume uudise juurde. Põhiuudis. Põhiuudis. On või? Ma ei tea. Ma ei tea, mis on seal uudist. Ma mõtlesin, et sul on nagu mingi enda nägemus sellest. Ei ole. Okei, okay, GTA 6. Ai, fuck, ma olen Switch. ei, GTA 6, come on. Come on, GTA 6 on järjekordselt teemas. Ja teemas sellepärast, et üks infoleekitaja nimega Tom Henderson pani YouTube'i video, kus ta siis mängib GTA 6 ja kindlasti rääkis GTA 6-est ning infokillud, mida ta sinna poetas, on siis järgnevad nagu varasemalt korduvalt väidetud, et tegevus leiab aset Vice City's, tegevus leiab aset tänapäevas, mitu mängitavad tegelast ja siis kõige põnevam neist asjadest on see, et GTA 6 hakkab kasutama seda Fortnite-liku kaardisüsteemi, et nad aegajalt muudavad kaarti, mis oleks tegelikult päris põnev. Okay. Mis tähendab, et nagu GTA püsiks päris pikalt natukenegi värskem kui praegu. Sa mõtled siis üksik kampaani osa? Ei, ma ütlen, meeldan, et nad ikkagi online teevad, aga kuna nad kasutavad nii sama kaarti online'is ja single playeris, siis nad võiksid ju lihtsalt uuendat kaarti ja vahet ei ole, kas sa mängid seda online'i või, või niisama. Aga üksik mängu kontekstis huvitav, nagu kuidas nad siis seda seletavad. Et kas mingid tänavaid ehitatakse ümber siis või... Linn on pidevas muutumis, Tallinnas ka kogugi ehitatakse. Jah. Huvitav. Panaks siis tänav kinni, et Uudo Sepp saaks vanniga mööda, kui redi trammi teed tõmmata. Võt. Juhtus selline asja. Ei, tal on mingi video, kus ta mingi Viru keskuse eest tõmmatakse, kui redi vanni seestada. Mm. Ja siis on tänav on kinni. Ma ei tea muidugi, kas see on lihtsalt, et tuli vara hommikul vanniga tänavale. Ilmselt küll, jah. Aga mine seda. Aegalt ikka panakse mingit võtete jaoks tänavaid kinni, väiksemaid. Reeglina. No, Uudo Sepp ajaks küll ei ole vajalik. No. Kuidas siis nii? Sellest uudisest tulenevalt mõtlesin, et võiks üheskoos veel mõelda mingid huvitavaid mängumehaanikaid ja elemente, mis võiksid GTA 6 olla, mis võiksid seda nii-öelda
värskena hoida veel aastaid ja aastaid ja aastaid, et 2035 ilmub GTA 7 või mitte, isegi hiljem. Kuues osa üldse oleks veel ilmunud. Kuues osa väidetavalt enne 2025. aastat ilmu. Selle video arvel. Väitel okay. Siis. Ja see... Eks siis GTA 5 lüpsakse veel järgnevad neli aastat. Switch Prole. Jah, ja, GTA 5 jõuab tõenäoliselt siis Switchile, kui nad kuue välja kuulutavad. Aga kui me eksi, siis Rockstar, kas see oli Rockstar, kes mingi pärast Red Dead Redemption 2 väljavaatmist ütlesid, et jah, nüüd meil on, või siis keegi lekitas välja andmid, et nad hakkavad nüüd paralleelselt mingid projekte arendama, mingid mängi, et mitte üks mäng korraga, nagu GTA 5, Red Dead Redemption 2 ja siis nüüd ilmselt GTA 6. Äkki nad lihtsalt ütlesid, GTA 6, GTA 6 online. Või siis GTA 6 esimene mängitav tegelane, GTA 6 teine mängitav tegelane. Siis pead kõik eraldi ostma veel DLC. See oleks päris hea. Et siis Red Dead Redemption 3 oodata ei tasu, Bully 2 oodata ei tasu. Vahepeal oli kunagi mingid jutud mingist keskeeas toimuvast mängust keskajal. Mis see keskea? Issa nüüd ma. Keskeakriisi mängust. Ega see on GTA 5 nii kui nii. Keskajal toimuvast mängust. GTA Medieval. Grand Theft Horse. Jah, Grand Theft Horse. Ja kindlasti Red Dead Redemption. Kredi see Table Tennis 2 muidugi. Kiviaas. Agent GTA 5. GTA China Wars 2. Agent Trevor. No. See oleks väga siuke tõenäoline asi. Aga mis võiks olla? Mängulaad või? Jah, või üldse nagu, siuke mehaanika. Mingi oma poodide pidamine viies juba oli, eks? Või noh, mingit firmade. Ei, see on rohkem nagu see RP teema vist. Aga võid küll ehitada GTA üles nagu Roblox on vaata, kus inimesed reaalselt müüvadki enda mingit rämpsu. See oks päris hea. See oks päris huvitav. Pead seda... Siis tähendab, et GTA 7 kohe kindlasti ilmu sellepärast, et siis GTA 6 kasvaks nii lollilt suureks. Ma arvan, et kui Crossipoe DLC seal oleks, siis seal Crossipoe ketti GTA-s teha, siis see oleks väga hea. Kas seda ei ole veel? Ei ole. Kahjuks mitte, jah. Keegi võiks teha moodi küll. Crossipoe. Crossipoe mood. kes oskab blenderit kasutada? Teeme ära. Jah, palun. Ja. See on see klassikaline. Nii kui nii vaata need mingid Eesti mendibussid juba on keegi pandunud sinna mängu. Nüüd on ainult vaja crossipood ka sinna panna. Ja Oleg Cross ka ise. Muidugi. Just. Siis kartulid ka. Kasutad seda GTA 4, seda, mis teil Bruce või mis kõrdi see steroide mugiv tüüp. Bruce. Ja, selle paned. Oleg Krossi. Siis ta on lõppboss. Helikopteri. Ühe sõnaga see mängulaat on see, et on Maxima ja on crossipood ja siis su eesmärk on crossipoega ületada Maxima keit. Ei, crossipood on ikkagi see villan. Oleg Kross on villan, jah. Ja siis lõpuvärk on see, et nagu mitte ainult nagu enne mitte nagu lõpupass, aga boss enne seda nagu eelviimane on Ott Tänak, kellega sa pead rallit sõitma ja võitma. Crossipood on ju Tänaku sponsor. Just. Või noh, Oleg Kross isiklikult. See tuletas mulle meelde, mis võiks nagu tulles päris teemale juurde tagasi. See on päris teema. San Andreas ja need noh, mis need gangsterite regioonid, mis sa pidid seal gangoorid. Fuck that, nagu ma mäletan, kuidas ma alguses tegin kõik need kõredi alad ära. Kõik olid rohelisele. Ja siis ma ütled, okei, tõmbasid linnast jeebet ja kõredi, siis tule tagasi, kõik on ära võetud. Ja siis saad uuesti teha seda siit. Ja siis olekski äge Maxima versus Grossi gänguorid. Tägid lihtsalt Grossi kõredi logo igale poole. Kes mis poodi üle võtab. Aga veel üks asja, mis tegelikult, noh, mina ootan juba aastaid, mis võiks kõiki mängusid paremaks teha, on
NPC-de nagu rohkem ellu viimine, et neil oleksid päris mingid omad algoritmid, mille järgi nad nagu käiksid kuskil tööl või teeksid midagi või läheksid kuhugi. No kui sa võtad arvesse, kuidas Red Dead Redemption 2 olid mingid vennad, kes hommikust õhtuni ehitasid seal maja ja siis neil mingid lõunapausid ja värgid, et see on ju vägagi tehtav. Yeah. Mitte nagu Cyberpunk, et neil on kõigil on üks elu ja siis kuredi teeb kuredi ringi ainult seal samas. Deepoosib kuskil stripiklubis. Deepoosib kui võlvi jall. Red Dead Redemption 2 on üks nend, mul on see Steamis olemas. Mm-hmm. Ja see on nüüd, nagu ma pean kuskil 100 tundi siis eemale panema oma elust uuesti. Et, no mitte uuesti, aga lihtsalt ma teeks seda esimest korda läbi. Sest see on ka nii-öelda technical showcase. Siis kui see on seal juba olemas, siis ilmselgelt tuleb see mingil muuel ka GTA 6. Võib olla parendatud mõel. Rääkides Red Dead Redemption 2 mehaanikatest, mida saab GTA 6 tuua. Kahanevad munad, aga kõikidel meestegelastel. Kes on paljad? Ei, lihtsalt kõikidel. Sa ei pea nägema seda, aga sa tead, et nagu kui on nagu külmem ilm, siis nagu pükstes toimuvad asjad. Ah, et siis sa näed, et tegelas on nagu... Sa ei pea nägema. Sa ei pea nägema, aga sa tead seda, et see toimub. Aga see ei ole nagu selline, et aha, et see on info lihtsalt. Mm-hmm. See reaalselt leiab aset, sa lihtsalt ei näe seda. See oleks kõige jaburam ressursi raisk on üldse, et see jõud. Keegi kreti programmeerib seda, et absoluutselt kõik kahanevad. Mm-hmm. Nad võivad lihtsalt seda öelda ja mitte teha. Ei, nad teevad seda. Arthur Morgani võiks ka keeta kuuta tuua. Mm-hmm. Mingi järel. Ei, saab ravi lõpuks. See läks seda, kui kõriti nagu Futuramas vaatan, et kõriti need kambrid, jääkambrid. Ja tõmmatakse välja, siin on üks kauboi. Ta nimi on Arthur Morgan. Kapten Ameerika kõriti jää seest leitakse lihtsalt. Ei, rits. Aga aastal 2025 siis võib olla. 2035 ma arvan. Ei tea. GTA 5 on veel vaja lüpsta. Teate veel, mida on vaja lüpsta? No. Nintendo Switchi. Seda kindlasti. Mm-hmm, sest Nintendo kuulutas lõpuks ometi välja uue Switchi. See ei ole 4K võimsusega Nintendo Switch Pro. See on Nintendo Switch, sulud algavad, OLED mudel, sulud lõppevad. Just. Ja mis seal vist erinevat hetkel on, ongi see, et on 7-tolline ekraan, OLED ekraan, uus dock, kus on ka interneti kaabli võimalus. Ja saad lõpuks interneti. Juhtmega interneti saab. Ja, ei pea wifi saama. Ja that's about valget värvi on ka. See on valget värvi, sellel on see lai tugi jalg, mida saad regullida. Ja siis saad switchi parem... nüüd, saad neid nii-öelda nurki, saad muuta laua peal. Ja parem audio, kus ka nagu handheldis. Ja see siis, kui seda seal demo videos lastis, see oli siuke, et see kõlab täpselt samamoodi. No. Ja 64 giga on sisemälu, jah. Enne oli 32 või? Kas Wii Ul oli ka mingi teema, et algul olid väiksema sisemäluga? Siis see oli ju kaks mudelit. Üks oli see valge, mis oli mingi, ma ei tea, mingi 128 kilobaiti põhimõtteliselt. Vaatame, white Wii U. Põhimõtteliselt see on see sama efekt siis nagu selle musta ja valge Wii-ga. Või tähem Wii Uga. Põhimõtteliselt jah. 8 giga oli see valge. No, ja siis teine... premium pack oli 32. Jah. No, premium, mõtle nagu, mõtle 32 giga on premium. Premieri ennast. Premieri ennast, jah. you're welcome, see on sulle. See on pro gamerit. See on pro gamerittele, jah. Hei, kas sa oled pro gamer? Siin on sulle... 64 giga. Siin on sulle, oota, mis selle kõrit? Siin on sulle Nintendo Land. 32 giga konsool. Go nuts. Siin on sulle Nintendo Switch OLED model, kus on ka interneti kaabli võimalus. Meile kuulsime, et the internet is all the rage nowadays. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ma... On ainult aja küsimus, kui see populaarseks muutub. Aga küsimus nüüd see, kas sul tekis ihalus selle uue Switchi järele? Kui sa vaatsid enda vana Switchi, mõtlesin, I'm good. Ei, ma ei tea, sellepärast, et ma Switch on suht ront küll. No sul jah, eriti, sest sul on see veel... See kõige esimene. Kõige esimene. Yeah. Ma vahepeal jah, sain selle nii-öelda versioon kahe, mis on veidi upgrade. Et nagu teoreetiliselt nagu võiks võtta selle uue. Aga nüüd on aega mõelda sellepärast, et see ilmub alles 8. oktoobril. Ja sõike neljasotine laks või? No eelduste kohaselt ma arvan, et see ilmselt Euronics siis hakkab rohkem maksma. Ja ilmselt tekib nagu ikka alati, et me kohe ei saa seda. Ja kuigi tõenäoliselt ei juhtu nii nagu PS5-ga lihtsalt, et aah ei, siin on... Siin on teile 15 konsooli kogu 1,3 miljoni elaniku peale. Tavai, me panime eeltellimused üles ja need on otsas. Euroniks siis, kui me eksi täna, oli ka PS5 ja. Müük. Ja oli, rõksõnal oli. Kahe minutiga vist on kõik, olid kõik konsoolid juba läinud. Aga see Nintendo Switch OLED ja PlayStation 5 sama värvi skeem. Ja. Kas ma nägin õigesti, et selle toki peal on see, kuriti see Nintendo Switchi logo helendas pimeduses? Kas ma vaatasin videost valesti? Ei, see oli lihtsalt, et oli nagu rohkem süvistatud. Ei, no seda niikunid on praegu ka lihtsalt... Ei, praegu on sul see nagu siuke läikiv see Nintendo Switchi logo seal peal. Aga see nagu tundus, et on nagu sinna plastikusse sisse lõigatud. Nagu süvistatud. Ah, see on lihtsalt mingi kuridi meelepeta, okei. Okay. Jah, sa tahtsid, et see helendaks. Sa mõtlesid, et fuck, tahaks lõpuks olla see õige gamer, kelle kuridi konsool ka helendab. RGB Switch when? Jah. Kus on? Aga ühesõnaga ilmselt samad Joy-Conid. Jah, kõik on oma vahel ühilduvad. Selles mõttes, siis lähevad jälle ühe aastaga katki. Jah. See on muidugi kaval, et nad ei pannud mingit lolli nime sillele. Loll nimi on, jah. Ei, no selles mõttes, et sa saad aru, et nad on kõik on täpselt sama konsool tegelikult. No, et mingit hästi pisikest erinevastega on, aga et sul ei ole tekiks seda Wii versus Wii U teemat, et kas see on nagu sama Switch konsool või ei? Jah. Switch Wii. Aga ma saan aru, Switch et siis Wii. Ühesõnaga need Switch kuulujutud, mis olid, et 4K DLSS pahned, seda siis ei... Praegu mitte, jah. Aga siin, noh, nagu juba Rainer vist rääkis seda meie Discordis, et ongi, et see, et sa et sellest mudelist saab nii-öelda see baasmudel aja jooksul ja siis nagu hiljem öeldakse, et no, Switch Pro. Ah, okei, okay. Siis ühesõnaga lihtsalt see ongi nii-öelda hetkel uuendatud asjadega baasmudel siis. Tõenäoliselt, jah. Umbes nagu, noh, lihtsalt V2, aga... aga nüüd on V3. V2, aga OLED mudel. Jah, jah. No Switch tuli välja 2017. Jah, märtsis. Nii et üle nelja aasta on juba möödas. See ongi umbes siis, kui... PS4 Pro ja Xbox One X tuli välja või? 17. Ei, veits varem tuli veits Pro varem. Välja. Jah. Maps jah. Kredi, Pro tuli 2016 välja Switch, või tavaline PS4 ilmus ju 2013 lõpp. Jah. Nii et seal oli siis, mis see 3 aastat vahet. Alla 3, ei see 2. Midagi, suht vähe põhimõtteliselt. Aga siin siis küll, Nintendo ikka venitab seda päris pikkaks, ja see ei ole isegi võimsam konsool. Vaid see on lihtsalt parema ekraaniga, mis ta alguses pidi enam pidi olema, sest noh, mitte OLED, siuks kaasas kantaval seadmel on juba natukene siuke Õnneks oli see, et noh, mõtlen, et mina nagu enda switchi vaatasin, ma ütlesin, I'm good. Et see OLED nagu ekraan ja see, mis ta nüüd oli eelmine, oli 6,2 tolli ekraan, eks? Et see sipa suurem ekraan nagu see kohe küll ei tekita seda tunnet, et vahetaks pool aastat vana uue switchi nii-öelda välja. Ega ei kohustuslik üle, jah.
Kui ma saan kõiki asju samamoodi mängida, mul nagu nii Switch on enamasti dokis. Nii et... Ma eeldan, ma ei ole muidugi otsunud, aga ma eeldan, et kui sa lähed kuskile sukeldud interneti mingistesse spetsiifilistesse Nintendo teemalistesse foorumitesse lõimetesse, kus iganes veel, siis inimesed on lihtsalt fucking pissed off. Et mis mõttes Nintendo nagu meile valetas, kus on 4K, kus on Pro mudel, see on RAMPS, mis te annate meile. Ei tea. Keegi ei lubanud midagi. Ne, ma tean, jah. Aga see on klassikaline selline. Ja, inimesed kütsid ennast... Nintendo selle... fännide hype. Ja, self hype. Et, see, et inimesed kütsid ennast nende kuulujutudega ise üles. Mm-hmm. Ja siis... Mine mujale, mis RAMP see on? Üks asi, mis selle uue Switchi kohta, ma ei tea, akku kohta ei ole midagi öeldud. Mm-mm. Ei ole. Sest OLED teoreetiliselt tarbib palju vähem just energiat. Kui tavaline ekraan, olgu see IPS või TN mm-hmm. või VA, mis iganes nad kasutasid, et see OLED sõltub sellest, kui eredaks ta läheb. Mm-hmm. Kui ta ei lähe palju eredamaks, kui see praegune Switch, siis tegelikult see akku kestus peaks ikka paranema. Mm-hmm. No, ma ütlen, et juba mul see hüpe versioon ühest, versioon kahele akku mõttes oli nagu jõhker. Mm-hmm. Et enne ma sain mängida võib-olla mingi 2 tundi maksimaalselt, siis nüüd ma saan rahu meele mingi 5-6 tundi mängida. Nintendo sõnul Nintendo Switch OLED mudel kestab kuni 9 tundi, mis on täpselt sama, mis praegune Switch. Mm-hmm. Okei. Okay. Nad ilmselt optimeerivad kuidagi värki. Yes. No kui sina Allan rääkisid, et sina parandasid oma katkis Joy-Coni mingi ühe euriga AliExpressis mm-hmm. tellides seda värki, siis ma nüüd kahtlen, kas mul on ka seda OLED Switchi vahe, sest minu Joy-Con on ka katki, aga ma juba mitu korda võtsin selle lahti ka mm-hmm. ja ega see ei ole mingi raketi teadus, seda välja vahetada lihtsalt peab õiget juppi ära tellima ja siis saab korda. Pole raketi teadus, pead olema lihtsalt tark. Ja kruvi keerajat omama. Omama mm-hmm. päris mitu õiget riista. Ja mitu oleme rumal. Just. Oma ma päris mitu triista, jah. Mm. Täpselt nagu seda teeb Jin Sakai PlayStationi hitmängus Ghost of Tsushima. Eelmises saates rääkisime nendest kuulujuttudest Ghost of Ikishimast ja siis Director's Cutist ja nüüd on selgunud, et need kaks lugu jäävad oma vahel kokku, sellepärast, et PlayStation ametlikult kuulutas välja Ghost of Tsushima Director's Cut'i, mm-hmm. mis jõuab PlayStation 4 ja PlayStation 5 peale. Sisaldab siis uut ala, uusi vaenlasi ja muud sukkest toredat. Mm-hmm. Iki saar oli visse, kus see värk või uus sündmus nii-öelda aset hakkab leidma. Tegelan jääb ikka samaks. No ja see oli lihtsalt uus lugu ja mingid suksed värgid, nii-öelda, mis jätkub peale baasmängu lõppu, ma eeldan. Mm-hmm. Ja siis PlayStation 5 peal spetsiifilised uuendused on muidugi see haptiline tugi, kõik, mis sinna puldi sisse vähegi mahub. Jaapani keelse dublaasi sünkroniseerimine. Ja, sest vanas versioonis oli ju see, et kui jaapani keelde pain, siis suu liikus teist moodi. Aga ma ei vaadanud väga neile suu, ma lugesin subtiitrit selle. Mm. Mina vaetasin jaapani, ma alustasin jaapani keeles ja siis vaetasin ingliskeele peale, sest ei suutnud, nagu, aga ma mingi snoob ei ole, aga lihtsalt see kuidagi tõmbas nii-öelda sellest mängust välja, kui mm-hmm. sa näed, et kuskilt tuleb heli, mingid huuled liiguvad, aga teksti sa loed ja nagu kõik on katki. Minu arvast oli väga, väga veider, kui Jin päästis kellegi ja siis NPC ütles, et oh, you saved me! Arigato very much! See oli väike callback Metro Exoduse naljale. Mm-hmm. Või tähendab Metro 2033 naljale. Metro naljale, jah. Yeah. Metro seeri naljale. Mm-hmm. Aga ma ei tea. Siin oli muidugi see case, et selle nii-öelda Director's Cut versioonis pead raha välja käima. Et ei ole see on mingit, jah, et ei ole mingit sellist, et kui sul on nagu olemas Ghost of Tsushima niisama, siis niisama ei saa kohe mitte midagi. Kas Sony üldse annab midagi niisama?
mängusid vahel. Ei, mänge vahel. Ai, õige, ta on ju vahepeal siin COVID ajal andis. Jah, täitsa nii samas. Uncharted seeria oli saadaval ju mingi aasta tagasi ja nüüd hiljuti oli 4 ja... Jah, tõsi, vastab tõele. Ikka midagi annab. Mingil hetkel ikka. Oota, kohe kontrolli need... Mis ajal kontrollid? Hinnad üle. Ilmselt 80 eurot, see on see director's cut. Mis ta oli mingi, kui sa director's cut ostad eraldi, siis mingi 10 eurot sinna vahe on PS4 ja PS5 peal. PS5 peal on kallim see. Ja siis, nii, oota. PS4 peal tavaversioonist director's cut'i peal on, ma vaatan Eurogameris, siis on nii-öelda 15.99 naelades. Nagu upgrade siis. Upgrade lihtsalt tavaversioonist director's cut'i peale. Ja kui sa ostad nii-öelda, kui sul on tavaline Ghost of Tsushima PS4 peal nagu mul on ja sa tahad seda director's cut'i PS5 peale, siis see on 24.99 naelades. Samas tegelikult ei ole ju üldse hull. Ei ole päris see, et sa pead ala uuesti mängu nagu täis hinnaga ostma. Seda küll, jah. No see on nagu expansion packi ostmine põhimõtteliselt. Ja vähem, jah. Sony lihtsalt otsustas panna kõik uuendused ja värgid kokku, tegelikult, mis nad võiksid teha. No, veel üks võimalus, mis oli võimalus, oli anda nii-öelda tasuta upgrade'i lihtsalt visuaalselt ja seda Ikkisaare expansion packi müüa selle sama 20 euri eest lisana. Ja, aga see on teine director's cut mäng, mis on PS4 või PS5 peale välja kulutatud. Esimene oli Death Stranding. Death Stranding, jah. Tekib küsimus, et mida need regissöörid teevad seal stuudiotes, et nad ei suuda seda mängu esimesel korral kokku panna. Või siis ongi see, et Sony annab korralduse, et lüpsame veel seda. See tähendab seda, et see, mis sa nüüd saad, on see osa, mis neil algselt kästi välja kattida. Ghost of Tsushima Director's Cut 20. augustil, taas ise seisumispäeval. Pole midagi patriootlikumat kui Jaapani saarel vabaduse eest võidelda. Tõeline, lehvita Eesti lippu kõrgelt. Kaad teel. Oi jah. Aga saame rääkida ka natuke Dead Space'ist. Nimelt, see oli ka vist kõlakas. Kas me rääksime sellest eelmises saates? Üleilmises rääksime sellest, et võibolla tuleb see nii-öelda remaster. Et võibolla tuuakse tagasi üks tuntud EA seeria ja siis hästi paljud jutud rääksid, et see on Dead Space. Ja nüüd väidab VentureBeat, et tegemist on nii-öelda rebootiga, mis siis laenaks ohtralt nii-öelda vundamenti esimesest osast, aga laoks sinna peale ka uuendusi mängumehaanikaid järgnevatest osadest ja muidugi tänapäevaseid visuaale ja siis nii-öelda nende inspiratsiooni allikaks oleks siis Capcomi Resident Evil 2 remake, mis võttis teise osa ja tegi selle uueks. Aga mitte nagu üks ühele uueks. Ma ei oska nagu öelda, sest ma pigem vist ilmselt ise eelistaks ikkagi triloogia remasterit rohkem hetkel. Ma ei tea. Ei, selles suhtes, et ma ei oska öelda, kuidas EA sellega hakkama saaks lihtsalt. Kes on see studio Motive? Jah, Motive oli see, kes praeguseks on teinud selle Star Wars Squadronsi ja siis natuke aidanud seal Battlefront 2 valmimisele. Okei. Ma mõtlesin, et see oli see Jedi Fallen Order. Ei, see oli Respawn. Respawn. Jah. Elame, näeme. See on huvitav. Dead Space, esimene Dead Space on üks neist mängudest, mis ma proovisin mitu korda alustada ja ei suutnud kunagi nagu ära lõpetada. Et jäin kuskil vahel. Viimane kord ma mängisin mingi 7-8 aasta tagasi. Ma jõudsin sinna kohta, kus on mingi Zero G kuskil
kera sees või kuskil mm-hmm. sa oled. Tuntud siis... rapper Zero G. Ja siis no huvita, ma... kas on selleks inime, vaatan. Siis ma ei teadnud, mis seal teha ja siis kuidagi niimoodi suri kõik ära ja nagu Half-Life 2 on ka siuke mäng mul. Aga kui tuleks kas remake või reboot, igal juhul ma arvan, oleks põhjus seda täitsa normaalselt läbi teha. Mm-hmm. Ma mängisin esimest Dead Space'i 4 levelit. Ja siis täitusid püksid. Ei, ei, see oli lihtsalt igakord oli niimoodi, et tuled põlesid ja keegi oli kõrval. Rahustati maha siin, sest kõik on hästi. Just a game, bro. Või you gotta be mad. Need kollid ei tule sulle öösel voodi alt ja ei vii sind ära kuskile. Ei tea midagi, ei tea midagi. Kahtane värk. Ja sama kahtlane on ka Doom Eternal. Miks? Ma ei tea, ma lihtsalt läksin üle siit. Sellepärast, et nad kunagi kuulutasid välja ühe mängulaadi, mis nüüd mängu ei jõua ja asendati ühe teisega. Doom Eternal pidi saama invasion moodi, ehk siis sa oleksid saanud hakata mingiks kolliks kellegi teise kampaanias. Mm-hmm. Aga nüüd on lihtsalt tuleb mingi horde mode. Mis on nagu tegelikult loogiline selles mõttes, et pikemas perspektiivis on mõistlik vist keskenduda mängulaadile, mida sa saadki reaalselt kogeda, mitte mingi asjale, mida sa võibolla saad kogeda. Yeah. Et nagu see mängija vaast nii aastaid ja aastaid ei kesta nii, et sa saad lambil hetkel kellegi kampaaniasse saada. Ja siis see on üksik mängu... See on lihtsalt single player teema. Eks siis põhimõtteliselt survival. Jah. Jah. Miks? Mis arvestades sellega, et Doom Eternali mängitavus on päris hea. Doom Eternal sai ju selle Next Gen update'i ka just. Jah, Raytracing. Õige, ma proovisin seda ka. No nii nahka. 120 FPS, muah, lihtsalt. Kus see oli? Veel? Muidu oli muusas. Hea. Kehaosad lendasid. Ma võtsin selle, noh vaata siis, kui see välja tulis, ma ostsin Deluxe Editioni. Mm-hmm. Seal oli see Season Pass ka kaasas. Sest ma mängin nüüd seda esimest DLC-d. Ancient God something something. Jah, part mm-hmm. one. Et yeah. Seda ma mängin täpselt niimoodi, et 5 minutit mängid, vaatad, on lõbus, paed mängu kinni. Mul on täpselt sama selle DLC-ga. Ja, et see tava osa või see baas mäng nagu väsitas kuidagi nii ära, et ikkagi fucking 18-20 tundi palju mul selle tava mängu läbimiseks läks. Et see... Päris intensiivne ka oli. Jah. Mul on sama nagu... Ja see on palju raskem see Ancient Gods. On. Ma panin kõige lihtsama peale, ma ei saaks öelda, et see väga nagu lihtne on. Seal see koht, kus tuleb need kaks seda Doomslayerit või kes nad on, need kirvega teema tüübid, jah, kaks tükki korraga. Meie lemmikud. Sa mäletad küll. Jah, need olid värvitud, need olid rõvedad värvitud lihtsalt. Mulle ei meeldinud ükski kohtumine nendega. Mm-hmm. Ja see on mingid tööretid ka pandud, kus ongi mingi kuradi post on, mille seest tuleb siis silm välja, kes tulistab siin. Neid ei saa, ma ei saa siia maani aru, kuidas neid maha saab võtta. Sa ootad, kuni ta plõksab välja ja siis saab tšik. Ah, siis saab asem. Aga... punasesse lihtsalt. Kuidas see ray tracing siis seal väljendub? Kas sul mingid need peegeldused on relvade peal või... No sulle... sa näed teemonites arvedelt enda nägu lihtsalt. Ei, sa näed uste pealt enda kujutist ja relv läigib rohkem ja siis kui on mingid laserid kuskilt seinasest välja tulevad, siis need peegeldavad. No light show. Et, võiks olla mingi siuke case, et sul on... tapad teemoni ja siis nii-öelda reaalajas veri voolab ja siis sa näed selle peale enda peegeldust. Aga siis klaviatuuri peale ju läheb. Ei mängus. Aga ei, selles suhtes, et kõik see ray tracing ja värgid on seal toredad, aga kuna Doom on jätkuvalt nii kiire mäng, et
seda nii-öelda peegeldus sul, kui sa mängus nagu seisma ei jää ja ei lähe spetsioon seda uurima, siis on nagu täiesti mõtetu lisa. Ja, aga su aju märkab seda alateadus. Ei. No see, see on, mis... Teed mis, ruumi tühjaks ja siis hakkad nii... Mis oleks äge proovida. Vaatame. Aga 120 fps mode on küll super. Aga konsoolil. Jah. Et see, see on lihtsalt fantast. Selle oli mingi see case jäi silma, et PS5 peal sa ei saa enda salvestust üle tuua. Ja. Mingi siuke case. Ja. Veider. Aga, aga jah. Mis valisid siis? Kehva on konsooli. Ma ei tea. ei oma seda probleemi. Põhimõtteliselt need olid uudised. nii, Sass. Juhata meid sisse uuesti. Siin on lemmik teema. Tänane vaba mikker. Vaba mikker, ehk siis end mängud. Nimetagem 1, 2, 3, kui kellelgi on rohkem. Mänge, mida, mida me mängime, kui meil on tahe oma aju välja lülitada ja lihtsalt, lihtsalt olla midagi teha. Kellegi jaoks see võib olla Destiny, kellegi jaoks see võib olla Stardew Valley. Destiny oli väga hea selles mõttes. Ma mäletan, kuidas ma grindisin Destinys ja siis kuulasin Run the Jewelsi esimest albumit samal ajal. See oli väga mõnus. See oli siis, ma olen vist tõenäoliselt kordalt rääkinud, aga see oli siis, kui me valmistusime esimeseks reidiks. Ja minu jaoks ka ainsaks, sellepärast, et peale seda ma tagasi ei läinud. Sulle ei meeldinud. See oli nii fucking töötu. Kredi mingi pikk kadalip, kredi läbi leveli ja siis lõpus on mingi boss, kes viskab su suvaliselt mingitesse kredi teistesse tubadesse ja seal mingi kuridi silmes virvendab ja läheb mustaks ja siis tuleb wipe sellepärast, et me oleme mingi 2 sekundit mingi graafikust maas või midagi siukest. Ehk siis pead ära tapma ennast ja algusest alustama. Jupp. See on haige. See on kuidas Destinys raidid toimuvad. Fuck that nagu, ei viitsi. Ehk siis väga rahustav. Yeah. Ei, see Destiny nagu kindlasti ei ole mingi rahustav mäng. Ega siis on, kui sa lihtsalt tegid neid patrulle ja paugutasid ilma panustata nii-öelda. Õnneks reid ei ole väga siuke oluline osakas. Või noh, tähendab, ta on oluline, aga ta ei ole selles mõttes oluline, et sa ei pea teda tegema. Ei ole kohustuslik. Jumal tänatud sellest. Aga ma ei tea, siin mängud... No, üks asi, mis ma veel proovisin, mis on väga sarnane nii Heidisele kui ka Risk of Rainile ka siuke roguelite oli Children of Morta. See oli päris uus. Ja mis on siuke väga, väga, väga meenutas mulle Diablo 2, eriti muusika pärast. Ka siukse dungeonid ja sa jooksed seal ringi, sul on mingi erinevad karakterid ja siis iga kord, kui sa nii-öelda sured ära, ehk siis sind teleportitakse tagasi sinu majja, siis läheb story edasi. Et mingi Great evil has come to blah blah. No, nagu ikka on, ja see, great evil has come. Täpselt. Ja siis through game progression on ka, et sa kogud raha ja siis saad seda kasutada ja nii edasi kasvad nii-öelda võimsamaks. Why do you come? Kuidagi ei läinud, ei jäänud peale. Nagu. Mingi 5-6 tundi mänginud. Ja kui ma vaatan seda selle peale oma Steam'i kogus... Sorry, mõtlesin lihtsalt peas selle kuredi. In 2077, what makes you a criminal? Getting cock. mul hakkas see ketrema see eelmise nädala video. See Keanu Reeves jõuma. Good shit, Reisk. Võt. Mingi... Noh, vanasti mul on läbi aastat erinevaid siuksid mänge olnud. Üks oli näiteks Stardew Valley. Kus ma tahtsingi jõuda nii-öelda dungeonite lõppu, kuna seal on erinevad tasemed ja kui sa jõuad lõppu, siis midagi ei juhtunud, ma lihtsalt tegin läbi, ma lootsin, ma saan mingit mõõka või midagi normaalset, midagi ei muutunud, siis ma lihtsalt abialusin ja uninstallisin mängu. kui sa ei saa enda nagu
seiklusel hakkama. Fuck it, ma lähen lihtsalt abiellu. Mulle meeldib nagu, ma tahtsin mõõka, aga no ei saanud hea küll, mis ma abiellusin. Sina abiellu. Ma olen nagu sükka kõriti lohutus auend lihtsalt. Ma ei saanud uhket kahega mõõka, aga ma abiellusin. Külm relv. Dang it, no fine, ma lihtsalt kõredi valin täisväärtusliku suhte, kes. Ja siis on no, Tony Hawk näiteks. Tony Hawk ei saa sen alle. Ma ei usu seda. Liiga intense. See on liiga intense, jah. No see Tony Hawk 1+2, keegi ei mängi enam. Ma suure vaevaga leian mingi toa, kus on vähemalt ükski inimene. Ise hostida ei saa, midagi teha ei saa. Kõlen naabri juurde. Võimõtteliselt surnud mäng onlainis päris kurb. Chattida ka ei saa. Dead game. Nagu kurb, sest mõttes hea mäng oli, aga see chatti. Online on täiesti butchered nagu. Chatti kellegi teisega. Mm-hmm. Kirjuta ise endale. Kirjuta sõbrale. nagu muff kredi nõudmisega. Võt, aga Thug Pro see... Tony Hawk Underground kahe mood, mida see Tony Hawki community nii-öelda elus hoiab, et seal on ikka inimesi alles, seal saab chattida ja kõikid nagu tube alati on, kus mängida, aga noh, seda ma ka mängin, aga harvem. See Tony Hawk 1+2 oli ikka päris kurb, kuidas see nagu online surnud. Mm. Mis teha, nagu inimesed liiguvad oma eludega edasi. Täpselt. No pigem see... on see, et inimesed tahavad seda single player osa mängida seal. Ja ma ka viitsiks multiplayeris mängida. Mm-hmm. See üks kord, kui ma seda tegin. Ja. Never again. Pole kordagi multiplayerit proovinudki mitte. Aga ma ei tea, ma arvan, et mul see siuke põhisen mäng on ilmselt Doom 2 jätkuvalt. What the fuck, see on... What? That's fucking weird. Miks? Ma ei tea, see ei tundu eriti see on siuke hea brain dead game, sa lihtsalt tulistad kolle. Ma ei tea, mõtlen nagu, et see võiks olla ikka siuke asi, et kus sa saad nii-öelda lepolt panna linnulaulu taustaks ja see sobik sellega kokku. Sa võid tugumi panna linnulaulu. Ma ei tea. See Doom 2 soundtrack on üsna siit. Need peavad olema ikka mingid, ma ei tea, mingid siuksed väga hardcore linnud. Veidra häälega. Raisavakot ka tuli. Jah, näiteks. Aga ei pea olema selles suhtes, et sen mäng võibki olla brain dead mäng ka täiesti, et sa klõbistad lihtsalt teha. Oled siuke blank lihtsalt sel taga. Mm-hmm. Kas sa kuulad mingit podcasti või vaatad videoid? Ei. Ei lihtsalt. Ei, ma ei suuda kunagi mingit mängus panna oma mussi ja asju, et... Mm-hmm. Mul on see, et kui on mängus mingi muusika lasta olla, seda ma maha ei keera üldjuhul. Aga jah, mingit Spotifyst oma mussi või podcasti ei. Oi, Resident Evilit elasin ma just tänu sellele üle. Meile mängisin siis, kui ma Fortnite mängisin, ma mõtlesin ka, et kret, nagu siin ju mussi ei ole, sellepärast, mm-hmm. Et sa pead kuulama nagu vastaste audiote värki. Aga mul oli nii kui nii, kuridi volüüm suht madal, siis mõtlesin, kret, paneks mussi nagu Spotifyst. Mm-hmm. See sobiks tegelikult päris hästi siia praegu. Väga võimalik, ma ei tea. Mm-hmm. Ei harrasta siuksid mänga. Veel. Oleks aeg? Ei. Mis seal on siis väga veidri, et Apexit oled mänginud? See on nagu põhimõtteliselt sama lihtsalt kolmandas isikus. Lihtsalt lastele. Ja lastele. Aga see... Lihtsalt võib-olla Apex on parem mäng. Fortnite ei ole nagu see, mis Fortnites toimub, ei ole veidram kui see, et sul on mingi kuredi robot, kes tahab kõigiga sõber olla või siis tüüp, kes oskab kloone teha või... Või see veidruse aste on jumala suva, seal pigem lihtsalt ongi see, et on nii puine mäng. Plus see, et sa pead mingi fucking ehitama seal. No ei pea. No kinda pead sellepärast, et muidu sa oled üsna kiiresti saad surma. Ma sain neile teise koha ilma, et ma oleks ehitanud midagi. Te sa kämpisid ühe koha peale me... botidega. No asjad kindlasti on botid seal. Aga see, kes võitis, see oli inimene ikkagi. Oled see kindel. Ja. Aga rääkides Apexist... Tal oli Mandalorianis kinni, kuridi potil ei ole mingid Mandalorianis kinni. No, rääkides Apexist, see on võib-olla uudist alla läheb.
see, et Apexit häkiti selle jaoks, et tuua tähelepanu sellele, et Titanfall 1 häkitaks. SaveTitanfall.com või mis oli see veebileht, mis nad panid ja no, EA ilmselt ei tee midagi sellega, sest Titanfall 1 on dead game. Ja. Aga... Huvita, kumba on rohkem sõrnud, kus Tony Hawk või Titanfall 1? Don't rub it in, okay. Titanfall 1 ma mängisin isegi ja see oli hea mäng tegelikult. Oli küll, see oli väga hea mäng. Ja. Üks ja kaks mõlema ka. Üks mulle meeldis rohkem. Ma tegin, mäletan, mängisin Titanfalli esimeses mängus sain MVP tiitli. Kohe. Ehk siis minimum viable product. Oota, kas Titanfall 1 oli ainult Xboxi peale? See on see MVP, mingi vitu pea. Titanfall 1 ei olnud mingid stoorid. Ja oli, see oli... Aga see oli... Ei, aga kas see oli ainult Xboxil või oli ta PC peal ka? PC peal oli ka, jah. Konsooli peal oli ainult Xboxil. Okay. Ma ostsin seda mingi 2014 mingi 4 toltsiga USA Amazonist. seda sai. Ja see oli nii hea. No, kurbet ei olnud stoorid ja see oli poleemikat tol ajal, et nad küsisid mingi täismängusummad uue IP eest, mille ei olnud single playerid. Mis oli fucking ülikõva, kuredi, olge tänulikud, et ta saite nii hea mängu. Oli küll. Fuck, no. Titanfall on siuke mäng, mis nagu otseselt ei vajaks seda, sest paljud ossid Titanfall 2 mingi single playeri pärast. Olge mausid. Overhyped. Ei olnud. Titanfall 2 single player. Seal on nagu, seal on üks äge koht ja see on see, kuidagi aja süppamine, that's it. Aga see on nagu film, päris hea film. Kõik muu on nagu siuke... Kõik muu on klišee. Neil oli nagu potentsiaali, et tõmbame mingi siia kuridi lolli anime plotti. Neil on need mingid kuridi erinevad vastased, vaata, kus mingi nimedega. Jaa, Borderlands vibe. Aga nad nagu kunagi ei läinud all in. Tuli mingi, lihtsalt nägid esimest korda mingit... Big Balls Joe! Mingit, jaa, kuridi Naked Andy... Ja siis kuredi korra tuleb tema nimi ekraanil ja siis ja tema mingi pilt ja siis vaatad, okei, ma näen sind esimest korda nagu, why should I care? Ja viimast korda nagu, why should I care? Nagu lihtsalt kuredi ehitage üles seda ja ma ei tea, tehke mingid asju. Ja nagu Borderlands, täitsa meenutas kohe Borderlands 2, sest see, noh, esimene ja teine tegelikult tegi sama asja, et kui sa jõuad mingi koht on ju ja seal mingi kaardi lõpus on see vaenlane, siis nad introduceivad teda ja siis sa pead nagu tema juurde minema ja siis ta mingi räägib sinuga raadios või midagi. Et see on nii-öelda see build-up, mis oleks pidanud olema. Setpissid ei olnud ka eriti huvitavad seal. Olid nagu okei. Seal oligi lihtsalt see, oh yeah, see kuridi time skipping või mis iganes hüppad läbi aja. Oh my god! Ma ei osnud Titanfall kahta mitte üldse single playeri pärast. Ma vist paar levelit mängisin ja siis vaatasin, et multiplayer on palju aga. Multiplayer oli ka okei. Oli hea. See oli ainus mäng, mida ma Rage on installisin, sest ma mängisin, no ma üldiselt ei mängi competitive mängis, sest ma lähen nii närvi, siis ma ei saa magada ja siis, aga see oli... Eks sa peaksid lihtsalt hommikul vara alustama, siis sa või nagu lahtud õhtuks ära? Ennem tööd. Lähen tööle kohe siuke... Tavai! Onki kõik ülesanded, mulle ma teinud kohe ära. Aga see oli super. Kõik need, sest sa, noh, ta kukuvad taevast alla ja siis sa lähed sisse, siis sa peksad teisi ja siis sa lähed välja ja siis, noh, kõik see nagu dünaamika oli nii hea teises Titanfallis. Et alati mõtlen, et võiks tagasi tulla. Seal oli mingid, mulle minu mõnest olid nagu need kaardid olid liiga suured. Kaardid olid kehvemad, jah, kui esimeses sellepärast, et sul ei olnud nagu piloodina eriti hea nii-öelda sujuvalt ühest kuridi kaardi otsast teise jõud, et nagu esimeses sa said hüppasid kuskile seina peale ja leidsid piisavalt käike, et nagu põhimõtteliselt teise välja jõuda. Kas teises ei olnud see? Natuke oli, aga seal oli see üks kaart, kus keskel oli mingi torn ja siis ümber ringi oli tühja maad. Siis nii või naa sa ei saanud selle kuridi grappling hookiga ka sinna kuridi terved teed, et sa pidi, ma ei tea, ikka üle välja jooksma samal ajal, kui sul on mingi 17 titaani kõrval, kes kõik tahavad siin sodiks astuda. No, Titanfall 3, when? Never tõenäoliselt. Ilmselt. No, te tee häid mängina. Dwarf Stand.
Tavai. fucking what? Titanfall. Nagu dwarf stand. Dwarf jump. No. Jump juba siis, jah. Yes. Ei, no jah. No. Mm. Mis siin muud ikka öelda? Veel mõni hea mäng. Golf. Ükskõik missugune. Yeah. Golf with your friends. Ei, mitte see. Ah. See, mida sa saad üksinda mängida. Yeah. Mitte mingi multiplayer golf. As golf with your friends, ainult multiplayer. Ja, ja. Ja. Hence with the friends nagu. selle mängu nimi ei ole Golf Alone. Kuigi võiks tulla järjeosa ka Golf Alone. Golf Alone, jah. Golf Mario Golf ilmselt oleks päris hea. Praegu, jah. Ja. Aga ma ei tea, mis on head siin mängudel Animal Crossing. Kusurus ma korra mõtlesin Animal Crossing peale, aga nagu mingi vähemalt pooltel aegadest panen Animal Crossingu tööle ja siis ma lähen nagu hakkan tegema neid asju, mida sa tavaliselt teed, et otsin need korjadi fossiilid üles ja ma ei tea, korjad mingid vedelevad oksad ja kivid ja umbrohu üles ja siis alati mul on mingi selline tunne, et ma saaksin nagu seda aega praegu kulutada mõne muu mängu mängimise et see, mida ma praegu teen, ei anna tegelikult mitte midagi enam Et ma olen saavutanud selle soovitud taseme siin mängus, et kõik, mis ma teen, on lihtsalt tegelikult aja raisk lõppkokkuvõttes. Kui sa Animal Crossingus, kui sa ei taha oma saart täiesti ümber ehitada mingiks teemaks, et näiteks mul on mingi troopilise teemaga saar ja siis sa hakkadki seal ehitama mäge, mingi liigutama maju, et kõik oleks nagu ideaalne, siis kui sa jõuad sinna lõpptaseme, nii nagu sa räägid, siis kaobki see huvi ära. Aga kui sul on see mingi plaan, siis sa võid mängida 2-3-400 tundi ka. Aga noh, meie, kui kes me mängime mingi 3-4 mängu kuus, siis siuke dedication. Mulle tavaliselt see, et ma installin konsoolidele mingid mänge ja siis paari nädala pärast uninstallin ilma, et oleks need kordagi tööle pannud. See on tüüpiline. Game Passiga on väga palju nii. Seda tahaks mängida, installid ära 2 nädalat hiljem. Amma vist ei mängist. Ja no, selles mõttes, et küll jõuab, no, kui ma praegu pole mängima hakkanud, siis ilmselgelt ei ole see nii oluline. Just. Võt, küll on nagu oluline see, et te kuulasite selle saate lõpuni. Aitäh teile, aitäh. Kohtume juba järgmisel nädalal. Järgmine Assassin's Creed on täiesti tasuta. Tšau. Tšau. Tšau.